Batuk rejan atau dikenal sebagai pertusis adalah infeksi saluran pernafasan yang sangat menular yang disebabkan oleh bakteri Bordetella pertussis. Penyakit ini ditandai dengan batuk parah yang berlangsung lama dan sering disertai dengan suara rejan ketika bernafas setelah batuk. Batuk rejan terutama berbahaya bagi bayi dan anak-anak karena dapat menyebabkan komplikasi serius seperti pneumonia, kejang, atau bahkan kematian. Penyakit ini dapat dicegah melalui vaksinasi seperti vaksin DPT